Halo, Assalamualaikum. Selamat petang. Apa khabar semua kawan-kawan? Okey, saja-saja saya nak sambil-sambil rehat petang, saja nak santai-santai uh, hmm, untuk saya bercakap, cakap uh, cerita kosong aja, tak ada apa nak buat sebab dah habis kerja. Kerja di rumah semua dah siap. Jadi sekarang pun dah pukul 2:30 petang. Jadi saja nak kongsi-kongsi pada you all semua yang mana saya dah di Victoria ni, duduk di Melbourne ni dah masuk 8 tahun lah. Lama juga Jadi saya sebenarnya sebelum tu saya di bahagian utara Melbourne, dekat dengan airport dulu. Dekat lah dengan kawasan city. Di sana 20 minit sampai ke city. Jadi sini agak jauhan sikit lah sebab saya dah mendirikan rumah tangga dengan husband. Jadi saya berpindah, saya rasa dah baru 3 bulan saja. Dan saya pun tak berapa tahu sangat tentang kawasan sini. Tapi kawasan sini di bawah Victoria, tapi bukan di Melbourne. Macam countryside sikit lah. Tapi macam mana pun, saya rasa macam sama saja di sana dengan sini. Dia punya kemudahan pun sama. Tapi di sini lebih kepada country lah. Jadi kalau nak ikut pada community, kita memang saya tak ada lah. Community kita multicultural, campur-campur, macam-macam bangsa ada. Jadi kuranglah mendapat sambutan di sini untuk saya nak sama-sama dengan komuniti kita. Jadi kira jarang, tak ada dapat yang macam ni. Tapi tak apa, sebab saya pun bukan suka sangat pergi jalan sana-sana. Selesai saya memang homely type punya, duduk di rumah saja, habiskan masa buat kerja-kerja rumah, kiranya sebagai full time wife. Okay, tapi saya pun rasa seronok sebab yang penting kita duduk sini aman, damai, tak ada apa-apa yang ganggu. Cuma duduk dengan husband berdua. Keadaan pun kita pun dah veteran-veteran begini. Warga-warga emas ni biasalah hanya duduk berdua, berjauhan dengan keluarga. Jadi pada saya sebab dah biasa, jadi tak apalah, kita teruskan juga kehidupan kita. Walau macam mana pun, macam kalau di sana di bahagian utara, kalau nak dibandingkan dengan sini, saya rasa macam sama, tapi ada sedikit perbezaan lah. Sebab di sini lebihnya kepada orang-orang, lebih pada orang Australia sendirilah. Jadi saya ni kira tak nak kira 1% pun, tak sampai 1%. Sebab saya dah biasa berdikari, jadi tak ada masalah lah bagi saya. Jadi yang penting saya tahu asal-usul saya macam mana, asal budaya saya masih ingat budaya saya lagi. Saya tak akan lupa pada pada budaya saya, pada adat resam, macam mana kata pada faith saya, kita kalau kita panggil kepercayaan saya semua. Saya macam biasa, saya orang yang nak kata ni memang kuatlah pada sikit pada masih ingat dengan kita punya keagamaan kita. Saya masih ingat. Jadi saya tak ada membelakangkan. Macam mana pun, saya cuba memperbaiki diri, cuba mengajar juga kepada suami saya, yang mana suami saya adalah seorang mu'alaf. Jadi saya ajar
ajar dia secara kita punya kepercayaan kita, budaya kita, adat resam kita. Jadi dia tahu. Jadi memang setiap kalilah saya fokuskan yang itu yang penting. Macam orang kata suruh dia lebih kepada keagamaan, tapi kita tak boleh orang kata macam mana force dia sangat, memaksa dia sangat. Kita akan cerita yang baik-baik, cerita yang supaya dia minat, supaya dia rasa ada asas apa yang kita cakap tu, logik. Jadi yang itu yang kita penting. Kena jaga juga keharmonian rumah tangga. Jadi kita sedikit demi sedikit akan mengajarnya. Jadi alhamdulillah saya tengok dah okey, dia pun faham, memahami sikit-sikit, dia belajar, dah bolehlah sikit-sikit, tapi tak adalah sepenuhnya. Jadi sebab dia bukannya asal daripada budaya kita, bukan asal daripada agama kita. Jadi kita kena ajar dia secara berperingkat-peringkat dan bertoleransi antara satu sama lain. Jadi yang penting kita nak kebahagiaan, kita nakkan baik semua dalam rumah tangga. Kita nakkan juga berinteraksi, faham memahami antara satu sama lain. Jadi kita perlu belajar maksud kehidupan macam mana, kehidupan rumah tangga. Walaupun saya mengalami benda-benda ini semua sebab saya dah mengalaminya, itu adalah satu pelajaran, pengajaran bagi saya. Jadi ya, kita kena harus terima. Itu adalah satu qada dan qadar. Bukan kita nak sesuka hati, tapi benda ni dah terjadi, kita cuba memperbaiki. Tapi dah itulah kata dah Allah kata itulah, kita tak boleh nak menolaknya. Ya. Jadi yang penting niat kita yang baik. Kita nak cuba mengharmonikan rumah tangga kita sebaik mungkin yang boleh. Jadi harap you all faham macam mana keadaan. Saya sebenarnya kita hidup rumah tangga ni, sebenarnya kita ni benda ni tidak, kita bukannya rencananya semua daripada Allah SWT. Kita kalau boleh kita nak yang terbaik. Kita tak nak benda-benda menjadi perkara yang tak seharusnya berlaku. Kalau boleh nak yang terbaik. Siapa tak nak yang terbaik? Semua nak yang terbaik. Tapi dah benda ni dah dirancang dan dah direncanakan oleh Allah SWT. Kita tak boleh nak menolaknya. Jadi saya macam mana pun saya tetap bersyukur pada Allah SWT. Sebab ujian-ujian yang dibagi kepada saya, itu adalah satu ujian yang kita perlu memperbaiki diri, perlu ada banyak kesabaran, jangan banyak orang kata tak puas hati. Jadi benda apa yang diterima, kita syukur pada Allah SWT. Alhamdulillah saja. Apa yang diberi, itulah kita ucapkan alhamdulillah. Yang tak Allah sebenarnya sayang pada kita, sebab itu dia beri ujian kepada kita. Tanpa ujian, saya rasa mungkin ya kita tak tahu. Sebab banyaknya ujian bermaksudnya Allah terus menyayangi kita. Dia nak tengok ketabahan kita, dia nak tengok macam mana sama ada kita boleh mengatasi atau tidak. Jadi suasana saya di sini alhamdulillah baik dan tenang. Bila saya tak ada apa kerja, saya akan mengajar husband saya, terutama pada Quran, supaya dia walaupun dia tak pandai baca Quran, tapi ada translation dia, dia boleh memahami
dan juga saya juga ajar dia secara macam mana kita nak bersolat. Jadi kita tak boleh mengajar macam orang kita originally from Muslim, jadi tak boleh dia tahu semua. Jadi yang penting dia boleh belajar step by step, walaupun perkataan tu tak sepenuhnya tak berapa bagus. Jadi kita kena bersabar, tak apa. Walaupun dia tak boleh baca, saya cuba cara dia, cara macam mana nak bersolat. Jadi memang sebab keadaan dia pun dah berumur, jadi banyak orang kata kurang macam mana, kurang pengingatan dia kurang sikit. Jadi tak apa, jadi yang penting Allah tahu, dan niat kita pun memang kalau boleh kita nak buat yang terbaik lah pada dia. InsyaAllah doakanlah supaya saya dengan suami saya ni baik, sebab apa yang dari hati saya, niat saya sendiri, saya tengok dia adalah seorang yang responsible person, seorang yang bertanggungjawab, boleh bekerja sama antara satu sama lain. Sekiranya dia tengok saya buat kerja lama sangat di dapur, dia akan bantu. Kadang-kadang dia masak sama, kadang-kadang bila saya basuh baju di washing machine, lepas tu dia tengok saya akan mengidainya, dia akan bantu saya sama-sama mengidai. Sekali sama-sama membantu antara satu sama lain. Bila yang saya tak boleh lupa semasa saya tak berapa sihat baru-baru ni, sebab doktor kata saya ada sedikit darah tinggi, high blood pressure. Jadi bila dia bagi satu tablet, doktor tu bila first tablet yang saya kena ambil tu, dia akan merasakan badan saya akan dizzy dan pening-pening. Jadi dia dah tahu perkara tu, jadi dia standby awal-awal. Dia bila saya ambil tablet tu, dia suruh saya berehat, jangan pergi mana-mana, baring, berehat. Jadi dia bantu saya kerja-kerja apa yang boleh. Kadang-kadang dia mengemas rumah, dia tengok saya kemas rumah, dia pun sama mengemas rumah. Jadi saya pun tengok dia memang orang yang bertoleransi lah, boleh membantu antara satu sama lain. Jadi tak pernah marah, sabar. Dia pun banyak, orang kata banyak kalau sekiranya dia tengok mood kita macam tak berapa yalah, mood kita sebab keadaan kita pun tak berapa sihat, jadi dia tahu. Jadi ada banyak buat sedikit joke untuk kita, jadi kita ada rasa happy. Jadi itulah, banyak dia bantu saya di rumah, sebab kami sama-sama orang kata dah warga emas, dia pun pension. Jadi saya pun dalam proses nak pension juga. Tapi macam mana pun, alhamdulillah, di sini dia beri saya orang kata macam kita dah warga emas macam ni, dia akan bagi kita macam government akan bagi kita macam concession card, pensioners concession card bersama-sama. Jadi banyaklah keistimewaan yang dibagi pada saya, juga husband memang dia seorang pension. Jadi jadi kita alhamdulillah lah dapat keistimewaan tu. Macam-macam lah keperluan yang saya dapat. Yang penting kita di sini ada status di sini, maksudnya status macam kita seorang warga negara atau juga pemandangan resident. Yang itu yang penting. Jadi kalau apa semua kita dah ada status begitu, alhamdulillah lah. Jadi kita tak ada
risau dalam kehidupan kita di Australia ni. Okay, mudah-mudahan dapat you all doakan supaya kehidupan saya di sini aman damai. Doakanlah supaya kehidupan saya juga supaya panjangkan jodoh kami, supaya hidup baik sempurna di sini. Begitu juga dengan doakan supaya suami saya lebih pandai kepada kepada kita punya agama kita di sini, agama kita Islam, supaya sama-samalah doakan untuk kami berdua, sebab kita ni adalah orang-orang yang pencen lah, orang-orang pencen di sini, supaya hidup aman damai di Wargol ni. Okay, sampai sini saja doakan kami berdua. Okay, jangan sampai jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak yang tengok video saya, yang minat tengok video. So, salam kasih sayang saya kepada you all semua. Jumpa saya the next video yang akan datang. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi.